سالو لي زامي جيسبر كو زالي بيان معكم عماد زنيتي. مرحبا بكم في فيديو جديد. الا كنتي اول مره تشوف القناه ديالي تنقول لك مرحبا بك في القناه ديال عماد زنيتي. الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابونا وتفعل الجرس باش يبقى يوصلك ديما الجديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم مرحبا بكم اون اوتر فوا اي ميرسي بوكو على لي كومونتير الزوينين ديالكم وعلى لي ميساج اللي تيوصلوني منكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا اون بتيت هيستوار غادي تقراها لكم ضحى من لو ليفر اللي هو بيان ليغ اي كومبروندر. تيسولوني بزاف ديال لي جون على شنو هو لو ليفر اللي تنقراو منه سميتو بيان ليغ اي كومبروندر. غادي نخليكم مع ليستوار وما تنساوش تقيدوا جميع لي زانفورماسيون جميع الكلمات وحاولوا تستعملوهم بزاف في اي سيتياسيون كنتو فيها في لا كومونيكاسيون. Salam tout le monde, j'espère que vous allez bien. اليوم القصة اللي غادي نقراو هي ان فواياج اون بارابلوي. هي لا سويت ديال القصة او لا تتمة ديال القصة اللي قرينا ديك المرة. غادي نبداو ان شاء الله. Un voyage en parapluie. Peut-être, un jour, aura-t-il lui aussi un parapluie, un grand parapluie tout rouge. Il se voit sur le chemin de l'école avec son beau parapluie. Tous les autres enfants sont mouillés. Et lui, il est bien au sec. نبداو نشرحوا هذا لو بروميير باراغراف. peut-être يعني يمكن un jour واحد نهار يمكن واحد نهار aura-t-il lui aussi un parapluie. aura-t-il lui aussi غادي يكون عنده حتى هو un parapluie. حتى هو غادي تكون عنده مظلة. un grand parapluie tout rouge يعني un grand كبير parapluie يعني مظل كبير تو روج أحمر يعني مظل كبير أحمر. Il se voit sur le chemin de l'école. Il se voit زعما كيبان لي sur le chemin يعني على الطريق ديال المدرسة. Avec son beau parapluie مع المظل ديالو الجميل beau مظل جميل. Tous les autres enfants sont mouillés. Tous les autres enfants زعما كاع الأطفال الآخرين les enfants أطفال les autres الآخرين كاع الأطفال الآخرين sont mouillés يعني ساردين. et lui وهو il est bien au sec زعما ناشف. mais voilà le méchant Gaston qui voudrait bien avoir un parapluie lui aussi. Gaston est grand. Il va sans doute battre le pauvre Jeannot et lui prendre son parapluie. Jeannot se sauve. Gaston court après lui. Il va le rattraper. دابا نشرحوا هذا لو دوزيام باراغراف. mais voilà le méchant Gaston زعما ها هو لو ميشون. mais voilà ها هو لو ميشون هي قبيح. Gaston هي سمية ها هو زعما Gaston القبيح qui voudrait bien avoir les bris bien avoir انه يكون عنده un parapluie يكون عنده حتى هو مظل lui aussi حتى هو. Gaston est grand زعما Gaston كبير est grand كبير. il va sans doute غادي بدون شك battre le pauvre زعما يضارب مع le pauvre جانو زعما جانو مسكين pauvre هي مسكين. et lui prendre son parapluie et lui prendre زعما ياخد ليه المظل ديالو. جانو se sauve يعني هرب. جانو هرب se sauve. Gaston court après lui. Gaston court après lui يعني تبعو جرى تبعو. il va le rattraper زعما غادي يشدو. mais heureusement le vent se met à souffler très fort. le vent emporte le parapluie avec Jeannot qui le tient. le parapluie monte et Jeannot est emporté très haut. Voilà l'école, tout en bas, avec les enfants dans la cour qui le regardent s'envoler. L'école est toute petite. Tiens, voici une hirondelle. Bonjour, petite hirondelle. Tu vois, je vole comme toi. Où vas-tu? Attends-moi. دابا نشرحوا هذا لو troisième paragraphe. mais heureusement ولكن من حسن الحظ le vent se met à souffler زعما البرد بدات يكون تتحرك البرد بزاف. le vent emporte le parapluie زعما البرد دا هذاك البارابلوي دا هذاك المظل avec Jeannot مع جانو زعما البرد دا هذاك البارابلوي دا معاه جانو qui le tient اللي كان شاد فيه.
le parapluie monte يعني المظل monte طلع et Jeannot est emporté très haut و Jeannot est emporté زعما تهز très haut زعما الفوق بزاف. Voilà l'école زعما ها هي المدرسة. Tout en bas يعني لتحت قاع. Avec les enfants dans la cour مع الأطفال في الساحة qui le regardent s'envoler اللي كيشوفوا فيه هو غادي يطير زعما كيشوفوا في جانو طير. الدراري الصغار في المدرسة لتحت تيبان لهم الفوق جانو غادي يطير مع المظل ديالو. L'école est toute petite زعما وتتبان ليه المدرسة صغيرة يعني من الفوق فاش تكون شي حاجة لتحت تتبان صغيرة. L'école est toute petite تتبان صغيرة. Tiens, voici une hirondelle. Voici une hirondelle. Hirondelle هو هذاك واحد طائر السنونو كنقولوا ليه. Bonjour petite hirondelle. قال لها زعما السلام petite hirondelle زعما سنونو صغير petite. Tu vois, je vole comme toi. Tu vois زعما شفتي je vole comme toi زعما كنطير je vole كنطير بحالك. Où vas-tu? Attends-moi زعما فين غادا. Où vas-tu? فين غادا. Attends-moi تسنيني. Mais voilà que Jeannot commence à redescendre. Les maisons se rapprochent. Il tombe, il tombe. Que se passe-t-il? C'est le vent qui s'est arrêté de souffler. Au secours, au secours. دابا نشرحوا هذا le 4e paragraphe. Mais voilà que Jeannot commence à redescendre. Mais ولكن ها هو Jeannot بدا كيهبط. à redescendre commence بدا à redescendre هي كيهبط. Les maisons se rapprochent. بلا تيبان تيقربوا ليه les maisons يعني الديور. Il tombe زعما كيطيح. Que se passe-t-il? Que se passe-t-il? يا اشنو وقع? Que se passe-t-il? شنو وقع؟ C'est le vent qui s'est arrêté de souffler يعني البرد ما بقاش كيتحرك كيف كان. Au secours, au secours يعني au secours هي زعما تيطلب المساعدة. Boum, ça y est, Jeannot est tombé. Il est mort sûrement. Non, pas tout à fait. Il a seulement un peu mal à la tête. Mais où est-il donc? À côté de son lit, tout simplement. Il est tombé en dormant. Heureusement, ce n'était qu'un rêve. دابا غادي نشرحوا هذا السانكيام باراغراف هو الاخر. بوم زعما بوم صوت ديال شي حاجه كطيح. سايي صافي سايي هي صافي. جانو اي تومبي زعما جانو طاح. اي تومبي طاح. il est mort مات sûrement زعما مؤكد انه مات. non pas tout à fait لا ماشي تماما. il a seulement un peu mal à la tête. عنده غير واحد شويه زعما غير واحد شويه ضرو راسو. il a seulement un peu mal à la tête واحد شويه mal à la tête يعني ضرو راسو. mais où est-il donc? ولكن فين هو؟ à côté de son lit. à côté يعني حدا de son lit ناموسيه ديالو. tout simplement. il est tombé en dormant يعني كاين هو حدا فين كينعس طاح وهو ناعس. heureusement ce n'était qu'un rêve. heureusement زعما من حسن الحظ كان فقط حلم يعني كان غير كيحلم. هادشي كامل اللي دوز اللي زعما داز كان غير جانو كيحلم